Abdulaziz Robin Padilla, and of course his brother. Mashallah, mashallah. His brother Romel Padilla also. Welcome, ahlan wa sahlan. Assalamualaikum po, mahal naming kabayan. Nandito po kami ngayon sa 9th Intermadrasa Musabaka. Ito po maganda po ito kasi maririnig po natin yung mga bata ng kanilang pag-aaral ng Arabic, ng Quran. Ito po, mga bata po ito. Memorize po yung Quran. Yung pag-aaral nila. Okay, tawagan na ito. Tinatawagan natin ang isa sa mga estudyante natin from Abdul Wahab Akbar Islamic School, Al-Habib Abdul Qadir. Al-Habib Abdul Qadir. Maaari lamang po ay punta ka dito sa harap para tawagin natin bilang panimula natin sa tilawatul Quran. At-Talib Al-Habib Abdul Qadir موجود؟ Okay, intermission muna tayo. Al-Habib Abdul Qadir from Mahad Abdul Wahab Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون
شكرا وبارك الله فيك.